Gobeithio'ch bod chi gyd yn cael diwrnod da, oherwydd roedd y diwrnod yma yn ddiwrnod gwael iawn i ni deinosoriaid. Maen nhw'n galw hyn yr epoch, sy'n golygu digwyddiad mawr a newidiodd gwrs hanes. Credir yn eang bod meteor enfawr wedi taro'r ddaear tua 66 miliwn o flynyddoedd yn ôl, ar ddiwedd y cyfnod Cretasaidd ym Mecsico. Roedd hyn yn dileu'r holl deinosoriaid ar y ddaear ar wahân i adar. Bu farw llawer o rywogaethau eraill fel ymlusgiaid moron mawr a pterosoriaid. Rai o'r deinosoriaid a fyddai wedi bod o gwmpas ar yr adeg hon fyddai'r Triceratops a'r T-Rex. Mae'n rhaid i fod wedi bod yn frywachus iawn iddyn nhw. Gyda'r holl deinosoriaid wedi mynd, heblaw am adar, roedd hyn wedyn yn caniatáu wahanol rywogaethau o famaliaid ffynnu ac esblygu i'r byd rydyn ni'n ei nabod heddiw. Felly, y tro nesaf y byddwch chi'n gweld dino, gnewch yn siŵr nad ydych chi'n sôn am y meteor. Mae'n dipyn o bwnc anghyfforddus. Beth bynnag, rhaid i mi redeg, byddaf yn eich dal nes mlaen. Hwyl!